Hi guys, today I will be doing my kinetic sand. Ini susah banget. Entar, kalian lihat sendiri ini susah banget. Tadi aku bisa minta karena aku lagi ujian jadi harus belajar sekarang. Jadi besi ini gampang banget juga sih guys. Ini bagus banget, suka. Habis itu dia kalau di itu keras, nanti dia lama-lama jadi meleleh dan itu satisfying banget. Mainnya kayak slime gitu lah, pokoknya bagus. Lihat deh, ini udah keras banget, tapi dia kalau dikeraki itu dia soft banget dalamnya sih. Dan dia kayak gini langsung meleleh. Ini harus ditahan, harus dikeras-kerasin, nanti dia kalau jatuh nggak bakal pecah. Still the same. Oh, sedikit aku korek dikit. Dan kadang kalau main slime, kadang kalau main kinetic itu biasanya ini apa namanya, kineticnya suka nyangkut ke kuku. Sih, ini keras banget, dikit keras. Nih, let me just make it really hard. Kayak gini ya, aku lagi bikin circle. Nanti kalau jatuhin kok wujud. Ini pas banget, keras banget. Ini kayak bola lah gitu lah. Ini dulu harus sampai ketat banget kayak gini tuh. Oke, ini real tanpa ada apa-apa. Cuman kalau ada tambahan kayak gini-gini itu gara-gara jatuhnya gitu. Ini tambah karena gara-gara di sini satu. Jadi aku udah bikin space di sini. Kalian bisa lihat sendiri lah. Udah bikin space. Okay, 1, 2, 3. Nothing happens, it's still the same. Dan ini semangat kalau di crack langsung banget, karena setiap hari aku mulai udah main kinetic sand karena nggak pernah main ini. Walaupun aku udah beli mahal banget, udah sekitar 200. Habis itu ada 4 package of kinetic sand, dan ya aku beli 4. Ada pink, blue, peach, dan juga warna sand original sand. Ini juga ada ininya, cuman aku nggak pakai karena rasanya kayak nggak perlu gitu, karena kayak anak-anak gitu loh. Cuman kalau aku misalnya perlu tuh, aku nggak nyadar kalau udah kerak di sini. Nah kan, aku nggak pakai kayak gini. Sebenarnya sih ada kayak gini, cuman aku nggak pakai karena aku nggak bisa ngerekam sampai di sini. Taruh 4:17. Oke, aku tadi lihat jam, makanya aku iniin editor biar bisa kelihatan, karena itu apa namanya, di situ kan ada putih-putihnya, jadi nggak bisa aku lihat, jadi aku harus giniin karena kelihatan. Aku udah sama 4 menit. Okay, let's make a bunch of circle. Oke, aku bikin segede ini. Nanti kita lihat kalau cukup dan nggak meleleh. Nah, biasanya dia suka meleleh.
this is so hard. Sebenarnya aku juga suka soft ini gitu, jadi aku suka gini-giniin itu supaya jatuh. Aku suka gini-giniin supaya perfect circle. No crack at all. Jadi kita kalau patah-patahan gitu dia kayak gini. Oh, ini jalannya kayak gitu lah. Jadi kayak ambil es krim gitu di dalamnya. Kita harus gali dulu. Enggak usah sih. Gitu bersihnya juga gampang sih, guys. Tinggal kalian ambil seiprit atau banyak gitu, tinggal diambil aja kayak sama kayak pedo, cuma kalau pedo lebih bagus, lebih nggak lengket ya, nggak bakal dan nggak bakal meleleh. Ya time dulu udah 6 menit. Oke, cukup banget. Jadi udah 6:32 menit karena aku suka banget main Kinetic Sand. Jadi kalau mau nonton lagi, see you guys in part 2. Make sure you subscribe and like, and if you are new and if you comment like and see us, that I'm really proud of. They commented that it's Zeusify, and I like him so much, and I think he will be my next favorite YouTuber. Maybe because he commented that he was always active at my video, and I was always active at his video. Maybe I already subscribed him, and to say you're the best. Thank you guys for watching, and please subscribe to PG and a lot of things to read, so make sure they are subscribed now and like and share. Okay guys, thank you for watching. See you guys in part 2.